Tredje beat aalaqatigalugit. Klassi ataaseq, issiavik ataaseq. Iloqqasunngoriarlusi immissinnut saallusi inississaasi. Taamaalereerussi ammalortoq minnerpaaffissaaniitsinniarsarissavarsi. Aallartinnginnissinni inissilluarsimanissaq pingaaruteqarpoq. Inginnissassinnut piareerpusi. Uppinnani inginnissaq ilaatigut sapernarsinnaasarpoq. Uppittoqassappat misileeqqiinnassaasi. Torrapajuk. Minutsi ilivitsoq issiasinnaanerlusi misilissiuk. Iluatsitsilluarisi.